Patalo vole o tatou whelua i le tau alunga ngā ruenga le neipa yaso e lo maia o tala mai Samoa. I tatou tala tomua o leo o sala laurunga le apia fōlinga ia se lapata inga e peo ana whailoa se taso tinana a fia se whainga tau whaavalea se li talavou. Leo lo ia whautua mala patai mai le mamalu tele o le atunu ina ia no fauta. A ngā i lea talavou e peo ona hanginga i lunga o penga ta whailangi ia o nata po ona fōlinga, leo lo whaia whainga tau whaabalea. Whaanatala e lea tina, i sana mōli mauna ia tā ua ai. Sa so o ta iatu se tasio o lii talavou, ma whaalawi loa ia le company. Terror Camping leo lo ngalue ai, e whaapea, o se lene ma whai ona tui nātu e te wina, o le ato e tala i tua i se te mi vave, ma se polofiti po se whaasilinga e sili atu. Mo le mamalu o le tunu ulato te whaongaina lea o nanga. O i le na ngā i loa mawhiso o ta i loa le tina lea, malona nau ta inga, o talitonu i tusai ma whaasala lau ngā lea li i talavou. Ta ua le tina i lo mana o e wha i loa lona suafa, e lua se lau ta lana tu i nātu i le talavou. Na pu eina i le talavou i le ata o le seleni ma vili ai se tasi fwe o tangata le telefoni, a o lo ola le sipika wha leo tele, ma wha longa tuai le tinao wha pia o lewa ia te au le se leni. Na wha pia maila nā tangata a ngā iloa, i le whale tupe mō le te wina le tupe, ai wha iloa i le tina, ia a ngā i saolo le ofisa le whono wha avaya le tu mālo whale ula, o i lea olo o iai ia a toanga ma wha mtalanga uma, mō le se leni e pei ona tu inatu ma wha ngai na tinale au nanga. Na ngā i le tinae la talata atu le fia onga whale ule tu episode ta iatu le numero e telefoni a le talavou le na tu iai le se lau tala, pita iane, ua le talia le telefoni. Na taunu le tinae ma talano atu i tangata whai ngā ruenga le ofisa le whono wha avaya li tu malo o sanga ngatasi po whale ula. Ai talano atu ma whaahilo atu i le au whai ngā ruenga le mafu anga leo atu. Ai whapea mai le au whai ngā ruenga, wata o tolu ia te ia. Tangata wanga i atu, ma whailo atu le tūlanga lea o lato se leni na tu ina i se tasio talavou a o lea ma le whaamoe mōlo o yefisota inga ma le whono whaavaya li tu malo sanga ngā mō mua lea fia i whale ula o i leo lo whaanga ioi umai le poloketi po le whainga leo le te wina o loa e pei ona whailoa i le li talavou. Whailoa i le au whainga ruenga le tina e le ai lava se mea whapena o loo whaia i le ofisa le whono whaavae e pe o nao fia i le awhio ango whale ula. Wa ta ue le tina, wa ngā i le tūla whono ina ia momoli ai, ia le tūlanga o lana mata aupu, ina ia vāwi ai le a fia ai o nisi, pe a whai e le ma whai o na whai loa le tūlanga e pe o na whai ai le talavou. O loo whaawau ia sa ili linga e sa ili ai ia le awhio ango le talavou, whaapea fōi lo na ingoa, a toa ma whaamtalanga umai a te ia, a ota ua whaasalalauina, leo whailoa le tina e no fauta iei le mamalu o le atunu o whainga tau whaabalea ma whainga tau whaase. E toa tele nisi wa tūla i luma le whaamasinonga i mōrianga lawa nei o le tau whaabalea ma e sili atu ma le fitu tau sanga leo lo tuli iei nisi i tanu manala e mafua mai o whainga tau whaabalea ma le tau whaase. Inisi o tātou tala au iei lo tātou nuu i le whamanatuina o le asa mō tama o le ua wina mai se whiau whamanuia mai le taitai o le atunu le fionga le li paramia le sunga lau le male tole wa te pola taipao Fosse Smith. Anga whaaloalo o te whawhelo i atu i le maimo mai Samoa i le nei fo i tū lao le aso. Papa i atu le tūlanga lo ia i o Sama whai ngā masani. Pa ia whaatala le lei, ma malu wha le atunu tainane ma malu wha le malo. Whaaftai le tua i lona alofa ma lona lei, tapu au ina pea, tātou soifua ma leola, o tātou iai pea i le walawina, tātou savalinga ma tofinga, o whea ngai mai tātou i le nei lalolangi ma leolanga o tātou soifua ai. Ai whapito au ngafa nei tau talanga e momoli e tuai, whamanianga ma momo o ngā lofa, o no le au lia mai e tātou uma o ta mao le tunu. Le aso sa whapitoa mō ta mā o Samoa. Happy Father's Day ma ia manuia tele. Le aso sa ua whapitoa mō tātou uma ta mao le tunu.
mai lava i tupu mai e tamali i mawhai launga taina ne whale upolu o tofinga. O ta maa uma i le tala le lei i so se whatawhai taulanga. O ta maa uma i to tonu o le pule mamalu a li i mawhai pule o le paia i ainga matama tama mainga. O ta maa uma fo i olo ngā lulue i tofinga le tātou malo. Ia vi ia le atua i rona alofa malonanga le lei. Ua mawhai o na tātou taunu. I le nei aso whapitoa ua wha longa i nalo i ai. Le aso mō tama uma o Samoa. I le ngata i tama uma i Samoa nei. A o Samoa uma o lo alala ma papa au i atunu mamau. Inisio tātou tala o le ua whailoa le fionga i le komisina. O le ofisa le tine mu o whaolave whaposei le fionga tana wasa pe tone maunga le tali atu leo le ofisa le tine mu i se tasio whaolave e pei ona atu ina mai ai ia se reporti ma se le mo mi ai leo se soswani mo se tasio vaenga o le afioanga o samalai ulu anga i atu le afioanga popua leo lo sa sao ai ia le afi na tali atu ia le ofisa o tine mu e tu sai ma le mana onga e pei ona whailoa. Ua tu alalo mai ia le fionga tanovasa pe tone maunga a toi ma ofisa tine mu i le mamalu telo le atunu ina ia tau fia le toi sunu ina o la pisi pe la fuai ia vaenga o mulisikaleti ma so se vaenga e ono tupu mai ai ma se malaya ia ma avea o se vaenga e wha popole ma fia ina ai le soifua lau tele ma le saunga le mua le malu le atunu. Na whapataia e le fionga i le tanovasa pe tone maunga le feso sonia to matai matau le lea o afio anga pe ona taua pa pe ni so afio anga la lata ane e tu sai mane ngaluenga sa tau ma fai atu e fatino ine ia tineia le malaya po le afi le na sa sao ma so solo i zabaenga o le afio anga sa male ulu ma fia tua i mapuapua o le whamanatu o le ofisa o tinei mu o le saunga le mu ma le pui puinga o le ngaluenga fai fatasi le mamalu o le atunu ai o se soli tu la fono foi lo to mafai le fa tupu se mu e ono wa afia ai le soifuanga saunga le mu ma le soifuanga lo tele o le mamalu o le atunoku ma le tatu tala mule muli e to afanta ma onga o le universite le papa ingala ngala le wa molia e leo e mafua mai se vevesi le na tula i mai tonu o le universite le papa ingala ngala i le payaso talwai o le wa to fafangu fa manatu e se tasi fo o suka misina o le matanga wenga o leo le ausadi no nomen ia le tulanga o le tulafono whanaua onga i le universite papa i ngala e lua ni vaenga e fia tau talangia e avea ma whamanatu mo tātou uma. Taluai ona o le whaasino o le tulafono wa le whaatulanga mai aini tau sanga e ua whapea mai. I le vaenga 5 o le tulafono whawai. So'o se tangata nu o Samoa. E ta tau ona sila fia. Le ai le ola. Right to life. Le winga o le mea. I le ai masau fe au. E te mawhau wai e ave ese le ola o se isi tangata. E ola vai lo ola. You don't have that right. E ta tau ona e mauti noa o lo wai ai le ola. E ke ola le lei. Ola usitai le tulafono. Ma ola ma fau ngā le fai ai. O ngā ngana ngā tulafono e le ufi ufia. Ai sea, o le manaonga o i toia i ina na lātou tūsia ia mea, ia i loa. Aua le fata ngā le i loa. A ia i loa, o lona winga, a ia i le ola. So o se tangata nuu o Samoa, e te tau ona ola lelei, ola manuia, ola whaaloalo. Ai a sila i le tā o tonga o mea o te tupu i le university. Wa ngai le threat to life. Lona winga, o whao ngā 5, ma whainga o soli tulafono. A kilo i lona whaikingo inga. Wa waua i le mea na. Wa manatu le isi, e whao le leanga i le soifua o le isi. O whea le taunu unga, for life in prison. Ma o mau le a koa le kaiminga e whanga waima e soifua le lei, ma e sau ke ola le lei. Wa, whaeu i le alo e whaife au.
Ai si pang kama kua le fat pui pui. Le tau walunga o nanga ia po tala mena tutupu ma le tutua alau Samoa Entertainment ma le wia tele le fai unga le neiva yaso.